Dumelang hle metswalle ya Rakgadi, ke ya le dumedisa hohle moo le bohileng le hona teng. Ya le dumedisang hape letsatsing la kajeno ke Rakgadi Mamojela Selebalo. Metswalle ya ka hle, ke a tshepa hore le se le atametse, le se le itukisitse hobane nako yane ya rona eo re e ratang e se e fihlile. Mme hee baratuwa ba ka, pele re qala ditaba tsa rona, Rakgadi o tlilo re fa lehlaso, ebe ka mora moo re fumana thapelo. Mme ka mora thapelo hee metswalle ya ka, re tswela pele ka ditaba tsa rona. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine, let it shine. Everywhere I go, I'm gonna let it shine. Everywhere I go, I'm gonna let it shine. Everywhere I go, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine, let it shine. Amen. He metswalle ya Rakgadi. Jwale he baratuwa ba ka, Rakgadi o se a re binetse mme jwale he ke nako ya hore re rapeleng. Ntate Modimo re a leboha Jehova o re bolokile matsatsi a fetileng ho fihlella letsatsi la kajeno. Mme ntate ya matla ohle re a o mema hore o tlo nke taolo ha re tlo fumana thuto ya rona re le bana. Mme ntate re kopa o re thuse re tle re utlwe se bolelwang ke yona. Re tle re tswe mona re utlwisisitse hantle seo re se utlwileng kapo seo re tla se ballwa mona paleng ya letsatsi la kajeno. Mme ntate ya tshepahalang re tle re be batho ba etsang ka seo re ithutileng sona, mme ebe se setle. Ntate re a leboha ka Kriste Moloki, ha ho be jwalo. Amen. Amen he metswalle ya Rakgadi. Baratuwa ba ka he, pale eo tlo e fumana letsatsi la kajeno ho tswa ho Rakgadi ke hore re tlilo ithuta hore na hantle Lucifera ke mang, o tswa kae, a fella kae. Lucifera e ne le motho ya jwang? Lucifera ke motho kapa ke lenyoloi? Hantle Lucifera ke mang? Re tlo ithuta ditaba tseno kajeno metswalle ya ka. Mme he baratuwa ba ka, re tlo ithuta ditaba tseno ho tswa bukeng e bitswang Ditaba tsa Topollo. Re tlo fumana pale ya hore na Lucifera ke mang, o tswa kae, ka bukeng e bitswang Ditaba tsa Topollo. Mme he metswalle ya ka, re tlo bala leqepheng la pele fela bukeng ya Ditaba tsa Topollo. Mme be re a utlwa hore na hantle Lucifera ke mang. Mme ditaba tsena metswalle ya ka di telele haholo kapa di ngata haholo tse re rutang kapa tse re bolellang pale ya hore na hantle Lucifera ke mang, o tswa kae, a fella kae. Mme tsatsi la kajeno baratuwa ba ka, re tlilo bala tse seng kae fela ka lebaka la nako, hobane ha ke re metswalle ya ka jwale re sebeletsa nakong. Mme baratuwa ba ka, leqephe lena la pele fela ho thwe ho wa ha Lucifera. Ho wa ha Lucifera. Jwale he metswalle ya ka, ditaba ha di tloa di re pele ho bofetohedi ba hae Lucifera lehodimong e ne le lenyoloi le hodimo le phahamisitsweng, le hlahlamang mora wa Modimo ya ratehang tlhomphehong. Sefahleho sa hae se ne se le setle, mme se bonaletsa thabo jwale ka tsa mangoloi a mang. Ho thwe phatla ya hae e ne e phahame, mme e le sephara, e baka kelello e matla. Jo, ke ditaba tsa Lucifera tsena metswalle ya ka. Ho thwe sebopeho sa hae se ne se phethahetse, boitshwaro ba hae bo le kgabane, mme e le ba motlotlehi. Ho thwe boitshwaro ba hae bo le kgabane, mme e le ba botlotlehi. Okay metswalle ya ka, ho thwe e le ba botlotlehi. Mme ho thwe lesedi le itseng le entse leredi sefahlehong sa hae. Lesedi le itseng le entse leredi sefahlehong sa hae, mme le modikeditse
ka lesedi le kganyang ho feta, mme le letle ho feta le dikeditseng mangheloi a mang. Lucifer e ne le motho a motle metswalle ya ka. E ne e le motho ya motle ha re mametse ditaba tsena. Ho thwe athe Kreste mora ya ratehang wa Modimo, o ne a ena le kgethahalo e ka hodimo-dimo ho ya lekgotla lohle la mangheloi. O bile mong le ntate pele mangheloi a hlolwa. Ho thwe Lucifera a shwela Kreste mona, mme butle a inkela taelo e beilweng hodima Kreste fela. Lucifera a etsa jwang? A jela Kreste mona, mme a inkela butle taelo e beilweng hodima Kreste fela. Metswalle ya ka, ho thwe mohlodi e moholo a bokella lekgotla la lehodimo e le hore a tle a behe tlhompho e kgethehileng hodima mora hae. Ho thwe mora a dula teroneng le ntata, mme letshwele le leholo la lehodimo la mangheloi a halalelang la badika-diketsa. Ho thwe jwale ntata a tsebisa hore ho kgethile yena ka tlhonolofatso hore Kreste mora wa hae a lekane le yena. Ho thwe e le hore hohle moo ho ba pontsheng ha mora hae ho leng teng, ho be jwalo ka ha yena ka seko a le teng. Ntate Modimo a bontsha tlhonolofatso hodima mora hae, e leng Morena Jesu Kriste, a bontsha hore o lekana le yena, mme a bontsha hore hohle moo a leng teng ho tshwana le ha yena ka seko a le kae, a le teng. Mme he metswalle ya ka, taba ena Ntate Modimo o ile a e hlakisa tjena mona kopanong ya lekgotla la lehodimo, ka puo e re tlwaetseng re re e ne e le meeting mona lehodimong. Ntate Modimo a entse kopano ya lelapa, a entse meeting. Mme ho thwe pele mangelo ya eba teng, metswalle ya ka, ke kgaoditse hona mona moo ho bontshang hore Ntate Modimo o ile a laela kapa a hlalosa kapa a hlakisa taba ena ya hore moo ke leng siko, mora wa ka Morena Jesu a le teng, mora wa ka Kreste a le teng. Ho tshwana le ha ke le teng ka seko. A hlakisetsa bana ba bang ba lelapa e leng mangheloi, hobane re a utlwa mona ha re bala ditaba tsena hore ho thwe pele mangheloi ya eba teng, mora o ne a le teng a ena le ntate fela. Morena Jesu o ne a le teng a ena le Ntate Modimo fela pele mangheloi a ka hlolwa. Jwale ya ba Ntate Modimo hlakisa ditaba tsena. Jwale Ntate Modimo mona, baratuwa ba ka, re tlo utlwa ha nako e ntse e tsamaya hore na o reng, o hlokometseng hore a batle ho hlalosa ditaba tsena ho mangheloi kaofela. Mangheloi kaofela a utlwe hore hantle motho eo re lokelang ho mo kgumamela ke Kreste, ke yena ya fuweng matla a lekanang le ya mang, le ya ntate. Mme jwale metswalle ya ka he, ke kgaotsa ditaba tsena hona mona moo ke felletseng teng hore Ntate Modimo a hlakisa hore moo ke Morena Jesu a leng teng, kapa moo Kreste mora wa ka a leng teng, ho tshwana le ha ke le teng ka seko. Mme he baratuwa ba ka, a bontsha hore tlhompheho le tlhonolofatso di entswe ke yena hodima hae, hodima Kreste. Mme re a utlwa mona he metswalle ya ka hore ke mora motho fela e leng Kreste ya neng a lekana le ntate. Mme seo re boetseng re ithutile sona hape paleng ena ke hore mona o bonahala ho thwe o ile wa ba teng ho Lucifera. Mme hantle metswalle ya ka, Lucifera ke mang? Ke itse re tlo bala pale ena, re fihlele re ba re utlwisisa hore na hantle Lucifera ke mang. Mme re utlwile qalong mane hore na Lucifera o ne a le kae, mme Lucifera ke mang? Re utlwile hore Lucifera, re ithutile hore Lucifera ke lengheloi. Lucifera
e ne e le motho ya motle, ya phethahetseng, e bileng a nang le lesedi le modikaditseng sefahleho sa hae, le fetang la manyelo ya mang. Le fetang la manyelo ya mang. E ne le lengoloi le letle. Lucifera, re ithutile hore na Lucifera ke mang ha re bala ditaba tsena tse re di badileng mona qalong. Lucifera ke mang? Lucifera ke lengoloi, mme Lucifera o ne a le lehodimong. Empa ho na le taba e khommeng mono ya hore Lucifera a jela Kreste mona. Mme he metswalle ya ka, nakong e tlang re tlo tswela pele ka pale ena ya rona e monate. Re utlwe hore na hantle Lucifera o felletse kae ka mona ona wa hae, ya ba o qetella Lucifera e le mang. Hantle na la dula ntse le Lucifera ka mehla, kapa o ile a tjhentjha lebitso. Metswalle ya ka, mme he baratuwa ba ka, dithuto ya rona ya letsatsi la kajeno e fella hona mona. Mme he re tlilo rapela hore re feletse ditaba tsa rona tsa letsatsi la kajeno. Ntate Modimo re ya leboha, re leboha thuto e re sa tswa e fumana re le bana, mme re kopa o ihlonolofatse Morena. Re leboha seo re se utlwileng kajeno, re rutehile le ho ithuta kajeno hore na hantle Lucifera ke mang, o tswa kae, o ne a le kae. Mme re a leboha Jehova, re beha tsohle taolong ya hao, mme re ithutile kajeno hore Lucifera ho khomme hore le hane a le motle hakalo, mona o ne o le teng ho yena, haebe o ile a ba mona monela Kreste Jesu. Mme ntate re tlo tswela pele nako e tlang ka pale ena, mme Jehova re kopa ho e beha feelwane mona, re beha tsohle taolong ya hao ka lebaka la Kreste Morena. Ha ho be jwalo, amen. Amen he metswalle ya rakgadi, ho fihlela nako e tlang he metswallenyana ya ka. Rakgadi o sentse a re le be le letsatsi le hlonolofetseng, le itlhokomele. Le a tseba rakgadi o rata bana ba itlhokomelang, bana ba ipolokang, bana ba mamelang. Mme he metswalle ya ka, re tla boetse re kopana hape nako e tlang.